Hat uthai dibo to mane, hat uthai dibo. Hello, ama baba, brothers, sisters. Dunia te bhal hoi kena, biman hoi kena manu kiman jon thakibo? Na? Aru hospital te kiman jon thakibo? Aru ghor te kiman jon thakibo? Etu sob Isor para bona manu he ase de. Mon dukh nokoribi. Hoile bi, apni bhal thaka time te apni kama na, apni kama tu bimar manu khan te, dukh pai na thaka manu khan ke modot kuri dia tu kitia bi loss nohoi de. Kile dunia te negative positive thake. Negative nai koile tu positive bi nathakibo. Positive nai koile tu negative bi nathakibo. Kile Isor para bonai dia laga ase. Etu tu apni laga mon test kura laga ekta ase. Moi laga mon test kura ekta ase. Kile apni ke bless dia, apni ke Isor para blessing dia laga dukh pai na thaka manu ke share kuri ase na nai? Modot kuri ase na nai na? Apni ke testing ekta ase de. Etu nisna moi apni khan osor te notun video loi kena ahai ase, notun face apni khan dikhi kena ase. Ama baba, brothers, sisters, morom para apni khan etu laga video opor te para tak share kuri dibi. Para tak 1 toka para kiman tak pare apni khan enaka di dibi. Etu sister laga life opor te. Acha, moi bishi kotha noko age de. Sister, apni kuntu kuntu hospital te jaise? Apni etu ama baba, brothers, sisters khan ke ekbar koi dibo apni. Enaka dibi. Moi bacha deliver nokora age para he paralyze hoi kena thakise. Etu karne Monday bacha deliver kuribole jaisile. Monday thaka doctor khan para toh yate naparibo, Dimapur te jabi koa laga ase. Hoile bi background bhal nai, poisa toka nai. Etu karne morile bi nijor jaga te, jinda hoile bi nijor jaga te koi kena koa time te doctor khan bi moi ke morom hoa karne, hoile toh upai nai koi kena tai khan iman phuli kena thakile bi tai khan bacha toh operation kuri kena luise. Loa piche te aro olop aram pa karne bosti te jaise. Aro bi yate, aro bi eneka phuli kena, aro bi eneka thakise. To apni la bed bi ekbar khuli na dekhai dibo kotha koa time te na. Aro bi eneka thaka karne aro bi jaise. Ja time te tai khan koise, kidney bi effect ase, lungs bi effect ase koi kena dawai pani khilaise. Khilai kena kidney tu olop normal hoise. Hoile bi etu heart te thaka bimar olop kati kena sabole olabo, Dimapur te jabi koise. Aru bi jabole para nai. Etu karne upai nathaki kena apni khan ke modot mangia ase ji. Moi iman he kobo. Acha, apni laga etu ekbar namai dina ekbar bhal para dekhai dibo viewers khan ke. Thing ba, brother ekbar abi. Thing enaka phuli na ase. Enaka phuli na ase. Yate para enaka ghuri na sob ena opor tak enaka phuli ja ami khan dikhi pai ase. Family members khan kunuba bhabna kuribo, maiki manu ke pet phuli na thaka te pregnant ase koina bhabna kuribo. Hoile bi pregnant nohoi de family members khan. Ida koa nisna tai laga kidney biya ase koi ase, tai la lungs biya ase koi ase, tai la heart biya hoi kena ase koise. To moi kobole mon hoa to, Mon town te ek din te round kuribole napara laga hospital ekta ase. Ek din te kam kuribole laga napara laga ekta hospital ase. Ami khan bishi civil hospital te jai hoile bi civil hospital te napara laga case bishi olai jai thake. Moi ekta request kuribole mon hoa to, moikhan sob Nagaland te kiman leaders khan ase, apni moi sob Christian family te jonam pa ase hola na. Morom para Para tak to hospital te facilities khan ani dile bishi bhal ase ho. Manu bajai dile to apni hospital te bhal saman ani dibo, manu ke treatment kuribole, manu ke kuribole laga ani dise koile to etu to apni ke moi ke blessing pabole ase. Sabi, dukhia manu ase. Alag jaga te nokobo, Konyak jaga te hajira ke 500, highest karne kunuba down te 500 pai. Bosti ke 50 rupees thake, aro 100 rupees thake. Etu pra ami khan civil hospital te gusi napare. Ghor mati bekaile bi, nohoile to kheti bekaile bi, moikhan 20,000, 10,000, etu highest karne bekai. Dimapur te jabo koile to aha ja ke hi, khali ja ke 10,000, aha ke 10,000, enaka jai jai. Ami khan bishi enaka manu laga life bachibole la jaga ke na, enaka muri ja khan bishi ase. Paribole jaga ke napara khan bishi ase. Kile? Nagaland te kiman hospital ase? Sob ke government hospital te toh bhal facilities khan ani dile bishi bhal ase. Dukhia manu hoile toh private hospital te jabole karne toh bishi dan ase, bishi dukh ase. Etu karne moi kobole mon toh civil hospital khan ke bi di dile bishi bhal ase koina apni khan opor te bi etu koi dia ase. Hodai koi thake, dunia te thaka time te apni kiman manu ke modot kuribo, etu toh apni pra manu ke modot kuri dia wala ase de koina manu pra aro manu pra apni ke nidibo. Hoile bi apni modot kuri toh heaven te pai jabole ase. Aro dunia te thaka time te apni ke Ishwar pra bless kuri dibole ase. Apni hi bhabna nokura na, Ishwar pra bless kuri dibole ase. Etu karne family members khan, ama baba khan, apni ke ki ki bless kuri kena ase, manu ke etu share kuribole karne bhabna kuribo. Kile sob manu ke poisa tu nai, sob manu ke tu ghor mati nai, sob manu tu napare. Kile Ishwar pra alag alag talent di kena ase, alag alag tarika pra di kena ase. Etu niju ke ki bless kuri ase, etu nisna manu ke share kuribo try kuribo. Aro ekta kotha kobole mon howa toh, khali through prayer pai paribo dei. Na, apni ke ghor mati dangor dangor thakibi, apni poisa ke thakibi. Poisa pra kinibo naparibo manu laga life. Ghor mati pra building ghor pra kinibo naparibo. Kile apni laga mon te, moi laga mon te, apni laga kam te, moi laga kam te practical nai. Apni pra moi pra manu ke modot kura na koile toh apni heaven pongchibole karne chance nai. Kile apni pra manu ke kiman bhal kam kuri, apni kiman manu ke modot kuri ase, apni moi kiman manu ke bhal rasta dekhai dia ase. Ishwar pra etu manu he lagi, Ishwar pra etu manu ke bless kuribole ase. Etu karne apni pra ek toka pra kiman tak pare enaka modot kuri dibi sister laga life opor te koina etu bi request kuri dia ase. Aro sister, etu kinaka start hoise ekbar koi dibo. Bimar tu 2023 pra he operation kuribole laga bimar thakise. Hoile bi para nai. Sonari tak tu jaise. Hoile bi yate pra bi CT scan kuri kena he aro wapas eneka ghuraise. To 2023, 24 last te bacha pregnant hoise bimar opor te. Eneka kuri na moi la life tu ena biya hoi ja ase. Acha, bacha khan tu kiman ase? Bacha khan panchta ase. Khan bi moi la bimar karne gahori hoile bi, kuta hoile bi, murgi hoile bi, etia tu nijor pra ki pare, etu tu sob bekai khotom hoise, etia tu ghor te eku nai. Ena kurina bishi dukh pa karne viewers khan ke madad manga laga ase. Isor laga naam pra moi ke morom kuribi, pray te hoile bi koi kena moi iman janai di ase. Acha, family members khan, notun video ani ase, notun manu ase, hoile bi ki bosti ase, etu najani kena kunuba thakibo. Phomching town laga ase de, etu brother aro sisters tu. Tai jun tu hajira kuri kena kha laga family ekta ase. To family members khan, manu ke modot kuri dia tu eku loss nohoi de, koina koi dia ase. Jodi apni dibole napari kena sai ase naki? Dibole bishi mon na? Dibole bishi mon hoile bi dibole napari kena sai sai ase naki? Apni ekjon ke nohoi duijon ke share kuribi. Etu pra ekjon ba nohole duijon ba dibole sure ase, 100%. Etu hoise koile apni ba dia ekta ase na. Etu nisna manu ke share kuri dibi. Kile koile toh apni dibole naparile bi, along with prayer bi kuri dibi, bhal hoi jabole karne. Sure, Isor ba toh muri ja manu tak bi jinda kuri dia manu ase. Ita toh saas lui ase, jinda de ase na. To kile bhal nabo? Apni khan la prayer bi lage aro 1 toka ba 1000 tak kima modot kuribole mon jai, ena modot kuri dibi lage ase de koina yate ba moikhan laga video end up kuri dia ase. Kiman jun saise, thank you so much. Apni khan support kuri kena aise. Moikhan ekilote kam kuri na Isor laga naam di kena bishi manu bachai kena aise. Ami khan dikhi kena aise, bhal hui ja khan, testimony dia khan. Ita kheti te jai kena bi bishi jun ase de. Moikhan laga family members khan bimar hui kena kandi na aha khan na. Bishi jun kheti te jai kena na, ena thaka khan bishi phone kura khan ase de. Family members khan te koi dibi de, takhan te ahawole napare na, ena koa khan bishi ase de. Etu tu Isor laga blessing ase, takhan khushi pa la bi, aro takhan te message dia la bi na. Etu nisna sister laga bi tai kheti te ja laga kotha hunibole bishi mon jai ase. Ita te service pabole bi nohoi, alag pabole bi nohoi, hoile bi kam kuri ase de koina koa laga khobor hunibole mon jai ase. Etu karne ami khan sister laga life bi Isor laga naam di kena bachabole try kuribo de koina etu janai dia ase. Thank you everyone. God bless you all and love you all. Bye bye.